Pisang mulu ini. Aduh. Pengangguran, pengangguran. Apa lagi gaweannya? Mau kagak makan, ngopi, tidur, nabun. Korek kagak bisa lagi korek ini. Warung di mana warung ya? Ah, nyari korek dulu lah. Lah, itu kayak si bodong itu. Lah iya itu si bodong itu masih omek. Ngapain tuh dia? Ah, kepalain lah. Pokoknya 2-3 hari ini dah. Ya udah iya, coba ambil dulu nih duitnya. Ya. Dong, set deh. Ngapain lu mari? Gua kagak nyangka sama lu dong. Jem-jem pun pisang lu banyak juga ini. Lah iyalah. Hebat lu, hebat dong, hebat dong. Kita mau ini sebagai orang Betawi kudu pinter-pinter. Iya, bener-bener. Ini dong duitnya dong. Gue hitung dulu ya. Ya. 1, 2, 3, 4, 5. Nih, jangan lupa tuh 3 hari ya. Ya. Duh. Jadi lu nyuruh suami cuma mau minjem duit dong? Lah iya. Emang lu kata gue mau jual kebun kali? Seng, deng. Gua kata mau lu dikasih duit sama suami ini kali buat DP itu. Makasih ya. Nah, jangan lupa tuh ya. Ya. 3 hari, gua tunggu. Kayak dagok.